Ma nema govora, Dino, razguli. Ma daj, Marija, nećemo propast zbog jedne pice. Marija Bolan, pa imaj srca, molim. Dino, imaš ti para? Nemam, ali mislim... Nemaš para, nema pice, gotovo. Molim vas, Da? može još jedna pizza, ova veća. I jedan hladan premijer. Da vidiš šta je mušterija. Evo ide pivce, ide i pizza. Pitka, majke, kako ždere ko konj. Pogledajte samo kako je debel, fuj. Ko mu kaže? Što je, to ja nisam normalne debljine, jel? Ne, normalne si ti debljine, ali ti fali 1 metar visine. Ja, ali normalne sam debljine, jel? Evo pice, izvolite. Hvala. Nesta struje. Marija, imaš ispod šanka lampu, de kresnije. Joj, ako te kresnem, znam. Ono će mi govoriti gdje što stoji u kafani. Gdje mi je pizza? Otkud ja znam? Ja sam je stavila ispred vas.